No, don't eat my Snickers, man. These are expensive. Oh my, ow, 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 ow. Stop, stop. You are so cute. Oh, oh. Come on, come on. Ah, cute boy. No, no, stop this with surgery, man. Mas Ronaldo, yung mga brand mo buat ya? Oh ya, same mo ya. Ha? Same mo bra. Hindi ko makadol sa bisang half day na to sa eh. Punta sa P1, Come on, mo lang to. come on, Kaya ba eh, buta sa bilya. Oo, balik ko sa pag-apon mo na. Super cute boy. Cute. Cut, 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 cut. Yung mga gratis na Ah. Ano ko brand?